I muh ngei nai loh mete, Sabbath siangtho nite hong musak le hong zangsak i Topa minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tua bek tham lo in ah, hun haksa le hun sia kawmkal ah mete, biakinn hong zuan tautau a tate khempeuh Topa in Sabbath ni ah buah thupha eite tungah hong buak kim ciat ta hen. I hun paizia ding zasak masa ning in ah, tua sung in ah lamakaih pan patna la di, ZBC 68, zonkholhsa in nong na koihsak hen la. A masa in ah lamakaih di pen Pa Mung in ah, chairman kei hi in ah, patna la 68, hukdin thungetna hong neihsak di in ah Elder Sia Cin Ngaih. Tua tak ciangin ah, phatna la hong saksak di in ah Lia Niang No maw. Tua pen sumpi don sung hi di in ah, tu tak ciangin ah kipat ma in ah la Pasian phatna la na kiging di in ah Sing No te lawm ta maw. Tua na kiging leh tu tak ciangin ah, sumpi hanthawn di in ah Sia Mang Pu, Sia Zam Suan Mang maw. Tu tak ciang sumpi dong di in ah Deacon te, sumpi ap di in ah Sia Mang Pu mah maw. Tu tak ciangin ah, eite hanthawnna hong pia di in ah Sia Thu Mung in ah, tawpna la 85, ZBC 85 in ah Siapa thungetna mah tawh hunte a zo hi di hi hang. Tu in ah i zat ngei ahi, maithak muakna, mete kimeihsetna khat nei nuam i hih manin ah, hih Zomi Adventist biakinn ah ka khatvei kikhopna hi a ci i om a leh, hong ding in ah, na min uh le Kawlgam ah na tenna uh, na pawlpi uh le hih Malaysia na omna uh, tua teng nong pulak nang un ah Jesu min tawh hong thum ung. Kikhawm thak i om hia, mi thak i om hia? Hello. Hello. Na min bang a? Ka min Tuang hi maw, Nang Lian Tuang hi na, ko innkuan hi na, ka pa bel tua tak Tuibuk pai pang maw. In, ya ka nu tawh ya ka tapa tawh hi na, ko ka khua uh Anlang hi in, tu laitak Sri Kuching a om ung. Aw, na pawlpi SDA mah maw? Ka pawlpi ZCF Khanan hi. Ei lamah? Ei lamah Agape. Agape maw? Ok, lungdam mahmah ei. Na minpi bang i pak a le? Nang Lian Tuang. Ok. Lungdam ei. A dang i om lai hia? I om nawn kei a leh, Pa Mung makaihna tawh patna la sa in ah, Sia Cin Ngaih in ah a huam thungetna hong makaih ding hi. I lungngaih tawntung dingin ci Topa min phatna i dil lam hen ei khawm ta hi ni. I lungngaih tawntung dingin na Topa Pasian itna, mawhna a lian i nei napi, tate aw hong ci hi. En un, Topa Pasian in ta Vansang bel a om, siangtho, siangtho, siangtho ci-a van mite phat kong biak uh Topa Pasian aw, nangman tu kal sung tawntungte nong cing nong kem a, haksatna, lungkhamna, buaina, liangna tampi kawmkal ah gualzawhna nong musak a, tuni-in ah hih bang na mai nuai ah nangmah biakpiak theihna ung nuam pha nong ngahsaknate a masa in ah lungdam thu kong ko uh hi. Topa aw, tuni-in ah na mai nuai ah kilawm lo kong paipih uh mawhna, khialhna, ngaihsut loh lohna khempeuhte mawhmaisakna teng pia inla, tuni kong thum kong taunate Topa nangman nong dawng ding ngen nuam hi ing. Tu laitakin Topa Pasian aw, hong en suk lecin ka Kawlgam dinmun uh lungkhamna tampi om a, launa, sih ding kihtakna, thau hi thautang launa tuamtuam le nek le dawn haksatnate tawh omin lungkham bangbang ka om uh hi. Topa nangman ka gam uh hong cidamsak in ah, thupha hong pia inla, kumpi hoih hong ngiat ta in. Kawlpi kim le a pam a khuate zong Topa tuni ciang dong haksatna mah om lai zel a, Kawlpi pai nangawn zong ta lam pan haksatna om a, Topa Kham lamah zong Tedim pai nang zong haksatna cih bang lungkhamna tampi tak thuak hi ung. Nangman ah Topa Pasian aw, daihna thuphate hong pia inla, Topa Pasian aw, nang i deihna tawh kituak in ah ka gam ka lei uh thupha hong pia in, hong khangtosak inla, nangmah thuman tangkona munpi zong hong suaksak ngiat ta in. Tu-in ah Malaysia gam ah gambel ka om laitak un Topa Pasian aw, hih gam kumpite thupha hong piaksak in. Amau thupha ngah leh ko zong ngah ding hi ung. Hong uk kumpite tungah Topa Pasian nangmah itna le nangmah hehpihnate hong tungsak inla, a gam uh hoih a uksiamna thuphate hong pia. Ko gambel mite zong omdan tutdan khawldan siam a, gam mite mai-ah Topa Pasian aw, kiniamkhiat a omnate, lengna dinmun ka hihna uhte phawk a, mite i mit dongkhol hi lo a, Topa Pasian nangmah vang a tangsak na tanote hong suaksak ngiat ta in. Topa, kote hong makai ahi, UN a om ahi, UN a semte hong tuni phawk hi ung. Cidam lomnate hong piaksak ngiat ta in. Topa, amau i sepna bawlnate, kamphengte a kipanin, zuma a tu thuneite a kipanin Topa nangman ompih ngiat inla, UN ah Topa Pasian aw, gam thumna lengte zong, a manlang leng theihnate zong na maban kihong nai lote maban kihong mengmeng theihna ahi zongin, Topa, kisam nai lote a manlang kisam theihna thuphate zong nangman pia in, min kitaih tawh kisai a buaite zong a manlang na a phalte kihongna thuphate hong pia inla, tu banah tuni-in ah pawlpi mi thak zong Topa nangman nong piakna thak lungdam thu hong ko ing. Nangman ah Topa, UN ngah nai lo pawlpi mi tampi tak om lai khawng manin UN ngah theih nang zong thupha hong pia inla, Topa nangman ah UN nasemte ompih in. Tu banah community a nasem ahi Topa, NGO tutuam nasemte hong thupha hong piaksak ngiat ta inla, amaute makaihna nuai-ah, amaute makaihna hangin ah ko Topa Pasian aw, mi tampi takte na phattuamna ngah, amau zong Topa a sehbawlna paido painate hong musakna ompih ngiat ta in. Tu banah Topa Pasian a pawlpi kan nei uh ahi, hong tung a te 25 ni ciangin ah church picnic pai sawm hi ung. Tulai zong nangman ompih inla Topa angel kuh hih pek uh ngah a tangtungsak nangmah hi zaw. Nih manah Topa ka tuang mawtawte kipan ngelkholsak inla, ka painang lampi lamkal nangawn Topa hong sialsak inla, Topa ka painang uh ahi Topa a mun tuipi ngei ka telnate uh zong Topa nangman in ah nong helsat khol inla Topa haksatna, buaina, liangna, launa, thusia lasia te om lo a nong gualzawhpih nang in ah Topa hong ngen khol hi ung. Tu banah Topa khangno naupang camp zong neih sawm hi ung. Hih children camp ah Topa Pasian aw nangman na ngelna tupnate hong tangtungsak ngiat inla, angel siamahte kipan a Topa nangman in ah a wonzangte khempeuh thupha hong pia inla, khangnote na kha lam kilamthak nang ngah a, nu le pa hong thupha, nangman thupha ahi nang zong Topa nangman hih camp in ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Tu banah tuni in ah Topa pawlpi sungah nupi naupaite hong ka phawk uh hi. Tulaitakin ah Nu Cing Nu, Nu Mang Nu, Nu Lam Nu, Nu Lun Bawi le Nu Ngai Boihte zong Topa Pasian aw nangman ah thupha hong piaksak ngiat ta inla, a beisa hun a na ompihna sa mah bangin tuate zong ompih inla Topa a hun ciang na ki-at kikheite om het lo a, cidam ludam in ah Topa nausuak theihna thupha teng pia ngiat ta in. Tu banah nausuak ciang a kitangsam ahi Topa sum le paite zong Topa a kingkhol theihna hun ah zong a sep a bawlnate uam a paido paina thupha teng piaksak ngiat ta in. Cina luna a om ahi Nu Cing Khan Lun, Pa Mang En Khup, Pa Suan Lam Sing, Nau Lang Pu, Nau Mawi No, Nau Hoih Boih, Nau Lian Pi le veng tuamtuam a om ahi Topa a dam lo pawlpi mite a kipan Topa leitung mun tuamtuam ah zato lum lungkham sinkhamna a nei a dam lo mi khempeuhte hong damnate nangman piaksak ngiat ta in. Thupha hong pia inla, a tuni mahmah na lawng hi inla na Sabbath siangtho tawh kisai in ah Topa lungdam tawldan suahtaknate damna thupha teng piaksak ngiat ta in. Tulaitakin ah zong Topa thong sungah a om ahi Suisui pa le Lucas nu le pate ahi zongin, Lian Lam Cin, Pau Bawi, Thang Khan Kim le Topa thongkia mimal tampi tak a zom mipihte uh lungkham sinkhamna thuak a thongmial sungah haksatna a thuak tampi tak om hi. Topa pau le ham zong siam lo a, nesat kim a kimante a kipanin Topa Pasian aw tuni na deihna thuphate, lungdamnate, cidamnate le a manlang suahtak theihna thupha teng piaksak ngiat ta in. Tuni na ka siapa thu hun zatnate zong Topa nangman satau nilhsak inla, hong gen ding thute na ko a za a ngai mite adingin a kha lam kilamthak nang hisak ngiat ta inla, ka pai lam sang ka ciat lamah Topa nangman thupha ngah nang hisak inla, tuni a hih lai-ah om hi pawlpi mite khempeuh tungah zong Topa Pasian aw nangman in ah nangma thu an duh tui duh a duhna thupha teng pia inla, ka hunte khempeuh a kipat a kipan a lai a tawp dong Kha Siangtho tawh nong gualzawhpih a nong hehpih nang teng hi. Thu khempeuh mut nang suan nang nei ka Topa Jesu min suang hen Topa Pasian aw. Amen. Te hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Amen. Tua kik ni. Ai le, eite khempeuh tangin ah a huam thungetna hong neihsak Sia Cin Ngaih tungah nakpi takin lungdam hang. Tu-in ah Pasian phatna la Tang Sing No te lawmta tung panin ah a ngai hi ni. Happy Sabbath. Laval ngak kawm in ah tawmkhat na ngak lai un la. Lem dekdek ta hi. Hemlamna bang sang i hiam gel ni. Siansin thu nau bang i sang lo zong, Sian itna tul ngei lo ding hi e. Sian itna bang hong kepna lian lua e. Siansin thu nau bang sang lo ding maw? Bang sin thu gel a zin mang ang sungah vai bang tham den ding hiam gel tak ni. Se lungmawh lo, va bang pil ve. Koi ah vai bang tham den ni hiam? Kimpi gualte, Sian hum itna nau bang sangin nung nuam phungcin va bang leng ta e. Zai di oi a lamlam nite, se lunggel kikkik lai ding i hiam? Zai di oi a mai mitsing daudau lai, ngai a vulvul mai ding i hi hiam? Gual aw pal lai ni tul mai ding i phal hiam? I pil i siamna tul mai ding maw? Sian mang hong itna lunggel thak ni. Va bang bang leng lungsik lo ding aw. Se lungmawh lo, va bang pil ve. Koi ah vai bang tham den ni hiam? Kimpi gualte, Sian hum itna nau bang sangin nung nuam phungcin va bang leng ta e. Se lung va bang tungah tui bang dawng khawm ding. Sian i tungah sian na do ta ni. Lungtuk tui bang tung lo na sin tu le a vang hi e. Se lungmawh lo, va bang pil ve. Koi ah vai bang tham den ni hiam? Kimpi gualte, Sian hum itna nau bang sangin nung nuam phungcin va bang leng ta e. Lungdam, Topa'n phatna ta hen. Pasian min phatna hong neihsak Singno le Nuamboihte tungah nakpi takin lungdam hang. Topa'n ama min a phat zo semsem dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah sumpi hanthotna Sia Mang Pu a sam hi ni. Happy Sabbath. Tuni Sabbath simin ah sumpi hanthawn kinei in ah gen ding zong kithei nawn lo liang maw? Ahi hangin ah i sumpite bel khang tawmtawm bel khang sam e. In ah, ken tawm khat, mimal khat kimciat kong dot nop in ah bang hiam cih leh Pasian na i sem nuam hiam cih hong dong nuam ing. Tua dan ah hong dong hi leng a vek a i vek in ah sem nuam mah ing ci ding hi hang maw? Tua ahih manin ah Pasian na i sep theih nading mimal khat kimciat i pat theih nadingin ah, bang ci hiam cih leh ei i vekpi in ah kuankhia ahi zongin ah Pasian thu gen in ah vakkhia thei lo ding hi hang. Ahi zongin ah Pasian hong piaksa, i neihsa, i sum le paite piakhia in ah tua hi leh tuate in ah Pasian na na sem ding hi cih tua tawh hong hanthawn nuam ing. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Matthai a lian 6, a neu 19 le 20 le 21. Nget in, ne in, a kekseu theihna, gutate in luh-in a guk theihna hih leitungah na sum uh khol kei un. Nget in a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, gutate in luh-in a guk theih lohna mun vantungah note adingin kholzaw un. Bang hang hiam cih leh na sum omna uhah na lungsim uh om tawntung ding hi. I simkhiat a kammalte Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In ah i sumte leitung nopsakna ahi zongin minthanna, hauhnate in ah zang lo in ah Pasian adingin ah zang in ah vantungah i khol nop a leh tuni in ah kipan in ah piakhia, a piakkhiat lam hat sawm ni cih tawh hong hanthawn ing. Lungdam. Le sumpi hanthotna hong nei Sia Mang Pu tua lungdam mahmah hang in ah, deacon ten sumpi hong donsak in ah, tua sumpi don sung in ah Lian Iang No in Pasian phatna la hong nei ding hi. Hello. Happy Sabbath. I dam kip tek hiam guai, kimu lo zaw zong sawt ci ding lah hi kei ve maw. Hih bangin ah Pasian min phat theih dingin hun pha le damna hong pia biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. I zak ngai mengmeng lo ahi maw, Mizo la khat tawh Pasian min phatna nei ni maw. Lalpa tha cih maw. I theih leh zong hong sakpih un la. I theih leh bang hih lamte bangin a bass khawng maw, hiah L2 a thena khawng hong zuihsak leu cin nuam mahmah ding hi. Hringnun thui thang hian lungawi a hal hi. Harsatna le buainate hian nitin min hual ṭhin a, ṭanpuitu reng awm lo ang hian thinlung a rum ṭhin a. Lalpa beiseina erawh a hnung reng ṭhin. Ka tan Lalpa ṭha a ni, aw ka tan a ṭha a ni. Ka kawngte tluangin lang lo mahse, hei hi ka hre reng, min enkawl ṭhin, min hmangaitu a ni. Kei ka tan hian Lalpa a ṭha a ni. I lam hoi nang ngaitu, i hoisan ngai lo a, i muhtir ṭhin, i ngai ngaihsak sia i tisak an soi ci. Kei beisei tu reng nei lo hi, Lalpa i lam ka hoi. Nangmah chauh a ni kan beisei mei en chu. Ka tan Lalpa tha a ni, aw ka tan a tha a ni. Ka kongte tuang hi lang lo mahse, hei ka hre reng min enkawl thin, min hmangaihtu a ni. Kei ka tan hian Lalpa a tha a ni. Nangmah lam cantuten chanhim lo ang mahse, Sadrakate i muhtil kha i thencilna an cang. Kei pawh Lalpa hei ka duh bel i kebul a om hi. Chu chu hlu hianin kei zong ka ring thin e. Ka tan Lalpa tha a ni, aw ka tan a tha a ni. Ka kongte tuang hi lang lo mahse, hei ka hre reng min enkawl thin, min hmangaihtu a ni. Kei ka tan hian Lalpa a tha a ni. Ka tan Lalpa tha a ni, aw ka tan a tha a ni. Ka kongte tuang hi lang lo mahse, hei ka hre reng min enkawl thin, min hmangaihtu a ni. Kei ka tan hian Lalpa tha a ni. Lalpa min thang ta hen. I din lamin Topa min phatna nei kik ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpin zong, phat un phat ta le Kha Siangtho. Sumpite itna hehpihna tawh kiding ka nuntakna hong kem Topa Pasian, tuni Sabbath ni na ta hizah hong kaikhawm na hih manin ah na tungah lungdam thu kong ko masa uh hi. Bek loh Topa aw, biakinn ah kong pai uh ciangin ah Topa kote khutguak bek hong pai hi loin ah nangma kiang pana ka ngah uh ahi sawma khatte ahi zongin, sawmte ahi zongin ah, lawmbawmte ahi zongin, citpiaknate le Topa lungdam sumpite na mainuai-ah kong ap kik uh hi. Nangman hong zatsak in, nangma minthan nading le nangma gamzai nadingin hong zatsak in ci-in, hih sumpi khempeuh na khutkuak muanhuai sungah Jesu min suangin kong ap kik uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Tu kik ni. Awle. Sumpi hanthotna hong nei Sia Mangpui ta le sumpi hong donsak deaconte hi ta le sumpi a piakhia mimal kim Topa in a kibangin ah thupha hong piasuk ta hen. Hunpi lam pai nuam ta ahih manin ah siapa i hong teel Lai Siangtho mun simna hong nei ning. Inah tua khit ciang khangnote church choir hong kahto dia, tua khit cianginah siapa inah hong zomsuak ding hi. Siapa Lai Siangtho teelna koi munah kimu thei hiam cihleh Mate lian 1 a neu 23 ah kimu thei hi. Mate lian 1 neu 23. Nungak khat gai-in tapa khat nei dinga, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi. Khatvei sim lai ni. Nungak khat gai-in tapa khat nei dinga, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi. Topa in a kammal a za ngaite adinah thupha hong piaksak ta hen. Pawl pila pawl ngai ni. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room, and heaven nature sing, and heaven nature sing, and heaven nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let all their songs employ. While fields and floods, groves, hills and plains, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat, repeat the sounding joy. He rules the world with truth and grace, and makes the nations prove the glories of his righteousness, and wonders of his love, and wonders of his love, and wonders of his love. Hello, happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Tuni-in i biak Pasian a bia ding le ama min phat ding paikhawm mimal kim tungah note phawk khak loh, lamet khak loh i Pa Pasian kiang pan pai nopna daihna thupha hong tung ta hen. Tuni-in ama biakbuk ah ama min phat khawm ding cih pen leitungah i nuntak sungah a nuam penpen le a lawphuai penpen ahi hi. A telsiam ni Topa'n hong hopih ta hen. Tuni-in i Pa Pasian a hopih ding i hi hi. Eite le dellam ciang kiho veve ding hi hang. Maw, a khatna Pasian bia ding a hopih dinga pai i hih manin ah Pasian hopihna aw za in i Pa in zong ei aw a zak ding pen tuni-in ah thupi mahmah ding hi. Hai le, tuni-in ah mipi lam kong et tak ciangin i mu zelzel vive kong mu zaw hi. Biakinn hong tung zo melmel lote zong pawlkhat hong tung hi. Tuate hangin zong ka kipak a, ka na lungdam khinkhian mahmah hi. A diakin ah Sabbath off lunggulh mahmah in ah en zong i hih theih zah in ah thungetna tawh i panpih a, Himahleh pawlkhat tu dong hong kihel thei nai lo om ahih manin ah tuate hangin zong i lungnuam lo a, tuate in zong a manlang in ah Sabbath off day hong ngah theih nadingin ah thungetna tawh a thakin ah mapang lai ding hi hang. Denin ah maithak muakna kinei in ah hia lai munah ka Pu Cinte innkuan hong kihel thei manah lungdam hang. In ah ka Pu Cin pen i phawk khol lo hangin ah a thei lo ta ding nang gen leng. Kidemna le kiteelna lian bel om khol kei in, Zogamah mawtaw hawl siam pen khat ahi hi. Maw, a mawtaw hawl tuang zelzel ding hi uh teh na theih khak khol lo hang maw. Bang hun pan mawtaw hawl hiam cih leh, ei naupangten 30 nuaisiahte bel thei lo ding. RTC a kicihte pawl maw, tua pek pan a hawl khin hi. Ko neu lai cih leh a maitom zong om, a sau zong om, tuate a vek a, mate, Tonzang a, Khalkha, koi ah vek a, tua a nunung pen mawtaw hoih i cihte dongah maw, a hawl le a nei khat hi in ah, mawtaw hawl siam mahmah khat hi in ah, nungkal diakin hih lai munah tate tute kiang hawh in ah hong tung uh hi cih tua mah hong kihel manin zong i lungdam a, Topa min tawh i muak hi. Topa in a masuan khempeuh ama ompihna maipha na ngahsak ta hen. Hai le, tu-in ah hun sawtpi i la kei ding a, Topa thu, Topa kammal, Topa hong itnate tomno cik khat i lungngai khawm ding hi. A masa in ah thupiang tomno khat kong gen nuam hi. Hehpihna tawh media ten ah hong huh nading un ah Jesu min tawh ka ngen nuam hi. Video clip tomno minute 2 maw? Video clip tomno minute 2 hi in ah, hih thupiang tungtawn in ah bang phawk i hiam? Bang mu i hiam, mate? Tua khat enkhawm pak ding hi hang. Media ten zong a kisap hun hong huh thei man ah angtang mahmah hang ei. A kimu na, a aw zong om ding hi ve, mate. I mu na le. Ken bel mu lo maw, phamawh lo, ken bel ka etsa hi. Phamawh kei, phamawh kei ei. Ena, bang i mu a le gen kawm lel sit ua le et kawm in ah. Video et ciang kipau ngeingai lel ci leng maw. Bang mu i a le. Numei tai. Kua, mi bangzah pha? A man dek hia? Man nai lo maw, nen lai vo. Koi teng a tai ahia le? Ei, na muh dan uh. Den ciang comment ni ei, ei muh dan teng maw. Hih tungtawn in bang i phawk hiam, i thupatna dingin ah i deih hi. A man ciang gen vo maw, ken mu lo ka hi aw. Mu nop lo sam ken cin ahih hangin ah bang, a nungah bang thusim om hiam, tua hi i gen nop pen maw. A nungah thusim khinkhian pen hi. Ok, lungdam ei. Den ciangin ah live ah na comment un la, na comment nop dandan uh maw. Facebook ah cin in ah, hih pen ken a tawm ang gen leng. 2023 kum May kha in ah SEA Game i cih mate ASEAN hih, ASEAN nisuahna lam khang, nisuahna gam sunga om khang lam teng gam 10 mate ASEAN kici, tua takah SEA Game om in ah, Tua takah kimawlna kinei a, Cambodia gamah kibawl inah tom gen le hang hih gen nop pen marathon meter 5000 tai kidemna ahi hi dena pen maw. Dena pen a bang a khatna ai tam ai kei bang ai tam na um maw? Ai kei le amah kia kidem ai tam? Ha? Meter 5000 kidem inah tom gen le hang hih pen a min pen inah bang hiam cih leh Bau Samnang kici hi inah Cambodia te hi. En meter 5000 kidem inah amah pen a tawpna penpen ahi hi. A khatna pen gold medal a ngah leh amah pen minute 6 kihal uh hi. A zekaina maw, minute 6 tak. Mate, minute 5 khit teh 6, minute 6 kihal hi. Inah hih nu pen guah lakah minute 22 le second 54 sung tai. A khatna zong kitel ta, a nihna thumna zong kitel ta, a lawm teng khempeuh man ta, tua khit teh amah minute 6 sung tai lai. A lamdang maw? In dena pan win na cin i mate, muni mate. In YouTube ah na khen ziau le cin a kicing zawt om ding hi. Tua takah a tawpna gen leng, May kha ni 8 ni hi inah, tua takah amah a tawpna hi a, letsong piakna om tak ciang inah bang om hiam cih leh, gold medal ngah pen sang inah hih nu pen tadensa ci ni maw, tadensa a mai-ah kituangsak zaw hi ci ahi ve. Hih nu thu kilim gen zaw gold medal sang. A hangin bang hiam cih leh, a tawpna penpen hi mah ta leh tua meter 5000 mate a cin dong amah tai veve. Inah interview ten dong inah, bang hanga nang guahzu hi lai-a, a tawm zong hi lo maw tua guah pen. Tam ci taka tam ziahziah hi inah, bang hang nang guahzu pipi a, mate minute 20 val tak letsong ngah ding lai peuhmah lo, bang hang tai veve na hiam a kicih tak ciang inah, kei pen ka gam mite inah, mate, a lailak khawngah a tai dingah hong lamen lo a, tua dingin zong kithawi kai kei a, meter 5000 a tai ngiat dingah hong kipan kai maninah tua cin dong a tai hing cinah dawng hi. Inah letsong piakna hong om inah tawpna tak ciang inah Cambodia te pen amau kumpi a zang lai hi tu dong maw. Kumpi a zang inah kumpipa'n bang ci hiam cih leh, tua a muh tak ciang inah a video a tawm en leng a mipi in tha pia mahmah lai e maw. Inah kumpipa'n bang phawk kha hiam cih leh hih tungtawn inah, kimawlna i cih pen, mate, kimawlna, akasa i cih pen inah a zo a lel sang inah na thupthuk zaw lai maw kei cih mukhia hi a kumpipa'n maw. Kimawlna i cinah a zo a lel sang inah thuthuk zaw hi cinah mu ahih maninah hih nu pen, Bau Samnang pen Cambodia kumpipa inah a gam inah a tawpna ngah maninah dollar 10000 maw, dollar 10000 pia hi letsong. A gentehna in a tawpna dong tai kei hel a, kei ngah tuan kei ngei cinah a lailak khawnga nawl a tu phei ziau le bel pia khat zong ngah lo ding hi. Hih marathon meter 5000 kidemna ah gold medal ngah tenah dollar 30000 bek ngah hi. Ahi hang aman a tawpna ngah inah dollar 10000 ngah veve hi. Hih pen i lungtangah na koih khikhe unla maw. A tomin hih ci gen lehang, i tapidaw nuntakna zong hatkhol lo kha mah ding hi hang. Hatkhol keng cia i khawl le bel humsel khawng i pai nop kei a, lesson khawng i sim nop khol kei leh, Lai Siangtho sim khawng i ut khol kei le bel Jesu thaman pia ding pai takteh i ngah ding om lo kha thei ding hi. Mate, hatkhol keng cinah hat lo pipi man i tai veve a, i tai teitei a le bel thaman pia ding pang pai takteh i thaman pen limci veve ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan hopih ta hen. Kimawlna ah, mate, a zo a lel sanginah thuthuk zaw a, biakpiakna zong biakinn tunpong ciang sanginah a thuthuk zaw om lai hi cih tuninah kigen nuam hang. I Lai Siangtho bulphuh kisim khin ta hi. I lon ngai maninah tom gen le hang. Nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, a min pen bang kici ding? Emmanuel kici ding hi. Tuni tak i thulu pen, tu sun in a thulu pen Emmanuel ahi hi. A khiatna pen bang ahi, gen sin ni le. Ngaihsak lel ve ua, zum maw no, Pasian tawh omkhawm ci buang a. Eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Nungkum 2022, tu bang hun lian in ah December 24 i tam maw? Hih biakinn sung mah lungdam bawl thu, Christmas thu ka gen kha hi. Tukum bel a gen kha ding ah ka kilamen kei hi. Ka cihteh damlohna hang hi lo in ah, kei hun ngah dia kilamen lo maw, zong hun gel dah lian le kei hun ding zong hi khol lo. Ahi hang in ah Topa in ah, amah deihna zong hi tuan khol ken cin mate, hun teng pai in ah kei tung hong tuk kha citciat hi. In hih kum khat sungah mate, kum khat sungah hih lai mun mah ah thu ka gen kik theih nadin, kum khat sungah ni 365 om a, nai bangzah om a le? Nai bangzah om a le? Nai tam ngel in te mate, ka tuat sai ven mangngilh ing. Ka lawmte khat a kipilsak hiam thei khang. Note khong na kipilsak mahmah hang, ka mangngilhsa teng zah zong thei nai kei note cih dan pia. Ka mangngilhsa tamzaw maw ka theih sangin a. Nai tampi om hi. Tua lakah na sin ngeu na. Tuma lam, tuma kha nih lai hiam aw, nakpi in thapai in ah. Tua nose spray te ka zat zel hi, tua ka vakna keng kha lo ka hih ciangin na khak peuhmah. Tua dana pen minute 10 bang om lai le bel guai, a kisih ngam mai uh, tua pen min hong en le ei cidam mahmah e maw. Nai tul tampi sung Pasian in hong kem. Naklah cih zong om lo. Hih dong hong tonpih, hong gualzawhpih kei bek hi lo in ah, no teng zong i vekpi i hi hi. I pawlpi mi khempeuh zong, ci mai ni in ah, active member khempeuh mate, nungkum in ah hih bangmah in ah ama min i phat a, tukum zong in ah ama min i phat thei hi. Gamdang ah hong lensante sim loh pawlpi mi zong mate, a phel om lo hi hang. Tuni ciang dong tonpih bang hang hiam cih leh Emmanuel hang ahi hi. Tua ahih manin ah Topa hoihna pulak khawm dih ni ei le. Emmanuel mate hi in ah, a kammal dangin gen leng, tulai hun danin gen leng Christmas ahi ve maw, tu hun pen Christmas. Ahi hang ken Christmas ci lo in ah Emmanuel hong ci. Hih ciang dong kum khat khit kum khat i tun theihna pen Emmanuel hang hi a, tua in ah Christmas hi a. Tuni in ah Topa hoihna i pulak khawm ding hi. A ban hong zom vua le ken gen ning maw. Khrist hangin, bang tawh zom ding? Khrist hangin a gualzote, ci ni le, khat, nih, thum. Khrist hangin a gualzote. Khrist hangin a gualzote. Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Christmas a om mana hih ciang a tung thei i hi hi. Tua hi kei leh bel i dinmun ding pen ngaihsut ngamhuai het lo hi. Maw, i dinmun taktak ding pen geel ngamhuai het lo hi. Hai le. Christmas i cih tak ciangin ah, khang hamsate ci zel ni, hih naupang Malaysia pan a khang peuhmah suakte le khang peuhmah in ah Christmas cih peuhmah hi. I lawmte pau le a yahta pen bel thei mawngmawng lo dei maw? Christmas i yahta pen. Ahi hang khang ham 20 tungsiahte in bel kithei teng mate. I mitkha bang om hia le Christmas i cih nak leh December kha kipat khawng a pen khuahun hoih lai bang le zan kivak ngeingai. Biakinn hoih ta le hoih ta kei le neu le lian le bang ci kizem ngeingai ahi na. Takkung khawng kiphut in ah, nahtang kung khawng te ciang a Christmas park ci-in ah mate, park san ci mai ni. Mate, tua khawng kisuang in ah phuitong khawng ahi na. Tua pen Christmas i cih lian nak leh tua khempeuh pen a vek a hih tengah i mitkha i lungsim ah om lian e maw. Tua pen lungdam bawl Christmas i cihcih hi na. Tua ahih manin ah hih Christmas hun Malaysia bang i phawk nading mahmah om lo, khua la dam lo. Zan la kivak khol lo, a hang kong tai pai leng amau na lim bawl peuhmah na. Tapidaw lo teng in lim bawl ciang a hih a singkung le a la teng bek hi sa maw, amau a zong a lim bawlna uh. Nidang i Zogam, i innlam Christmas na lungtang aw na phawk un la, a nopna teng mate, i tut kawm a na ciam un ci-in ah hih lai mun pan ah thupha hong pai ing ei. Hai le, tua ahih manin ah Christmas thu tomno cik i gen ding hi. Tua ahih leh no ngaihsun ah Christmas lungdam bawl pen bang hun in bawl leng a hoih pen diam, a kilawm pen diam, na ngaihsun vo. Bang hun in bawl leng hoih pen ding a kilawm pen ding hiam? Thuhilhsia sungah mipilpa Solomon in bang ci hiam cih leh, na khempeuh in hun nei, ci ahi ve maw? Na khempeuh in hun nei hi. Christmas zong a hun om, tua khat i phawk ding. Tua leh bang hun bawl leng hoih pen ding hiam, kilawm pen ding hiam? Kei dawnna, kei ngaihsutna, tu hun mah kilawm pen dingin ka ummawh hi maw, tu hun mah. A gentehna in tu hun ahi lo khawng in ah, May kha khawng in ah Christmas ci-in ah hih teng hong zaza mawk leng, ciamnuih bawl lai lo teng nui kei ding ahi ve. Kawlgam bang hi leh bel tadali kipuak ding lian maw. Tadali za ngei hang mate. Tadali pen lungsim man lote kikepna ahi ve. Tua ahih manin ah Christmas pen, thu pen, mate, tu hun in ah gen ding kilawm pen a, tu hun mah in ah bawl ding kilawm pen hi cih. Tua pen kei i pomzia hi. Ahi zongin ah mi pawlkhatte in ah ci ni ei, Christmas lungdam bawl i cih tak ciangin ah December 25 ni ciang bek huamsak i hih manin ah, December 25 ni lian bek i huamsak takte bang ci. Hih takah i theih pawlkhat le Lai Siangtho i sim pawlkhat tawh i hih tak ciangin ah bang ci. Christmas khawng a gengente, Christmas la sasa lungdam bawl khawng a bawl zuaizuaite pen bang ci ei a le, Satan zah a kimu thei maw? Bang hiam cih leh 25 ni ciang bek huamsak i hih tak ciang a, a huang neusak lua e. Christmas a khiatna pen i theihsa mah bangin ah a tomin gen leng Jesu birthday bawlna ci ni mate, Jesu birthday bawlna. Birthday a kici limlim pen ahih leh a nungta laite bekin ah mihing tangthu ah kibawl ci ni. Birthday pongbong pen a nungta laite bekin bawl a, a si khinte in ah birthday bawl ngei lo. Ahi na, i nu i pate, i pi i pute, a si khinte a birthday kibawlsak ngei lo. Ahi zote in a dam lai-in a bawl. Ahih hang i sih khit takte bang kibawl ahi? A sih khit takte birthday kibawl lo in ah, pawlkhatte in ah phawkna mate, a sih ni-in ah i nu i pa phawkna in a ni kibawl hi. A gentehna in ah i theih pak dingin ah Kawlgam bangin e bang ci, Bogyoke Aung San sih ni mate, tua ni pen zumkhak ni, ama phawkna in ah ama tangthu khawng kigen in ah mate, kizang hi. In ah birthday pen i nuntak hun sung bek a kibawl ahi hi. Ahi zongin Jesu pen bang ci, si khin ta ci mai ni. Himah leh tapidaw tawh daw lo tawh ci ni maw, tapidaw tawh daw lo tawh in ah a birthday pen kum sim in ah kibawlsak ngekngek hi. Tua pen a hang in ah bang hang hiam cih leh Jesu ahih hang hi pah lel hi. Emmanuel ahih hang ahi hi. Eite tawh hong omkhawm mawk ahih tak ciangin a birthday amah i pahtawina in, i phawkna in a kibawlsak ahi hi. Mate, Jesu ahih hang bek hi. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah ka phawk khat bang om hiam cih leh, ka phawk khat in ah bang hiam cih leh, birthday pen kum khat in suah ni pen khatvei ta pen kibawl hi. Jesu birthday maw, ei a zong. Tua mah bangin ah Jesu thawhkik ni zong kum khatin khat vei ciang bawl leng bel kilawm mahmah dingin ka um hi. Pilvai mahmah kha ding hi. Mate. A birthday zong kum khat a khat vei bawl a le a thawhkikna kum khat a khat vei bawl leng pen Lai Siangtho tawh kituak mahmah kha ding hi. Tuni-in ah Christmas tungtawnin ah ka phawk khat ci ni maw. Bangbang hi ta se leh, a dam laite bekin ah birthday a bawlte hangin ah Jesu pen mihing hi lo ahih man, Emmanuel ahih manin ah eite tawh omkhawm cici manin ah ama birthday tapidawte in ah kum simin a bawl saksak, a pah tawitawi i hi hi. Nidangin ah ci ni, a hun lian kum bangzah lian ci bel ciangtan thei keng in, hih lungdam bawl Christmas tawh kisai nidangin ah mi a tamzaw, mi a tamzaw ci ni maw, Christian mi a tamzaw in ah bang kingaihsun hiam cih leh December 24 ni zan 12 lian ah Jesu suak hi ci-in ah mi a tamzaw in ah kipom ci ni maw, kisang hi nidangin, tua pen nidang. Ahi hang tun pilna hong khang in ah thu khawng i theih takteh mi khempeuh pen online tung ahi zong mate, liangko kikim hi ta ahih manin ah December 24 ni zanin ah 25 ni-in Jesu suak hi a ci pen ki-om nawn lo ta hi. Hun a kikhel zia maw. Nidangin bel a tamzaw hi ziau. Christian a tamzaw, Christian khempeuh cih ding mai. December 22 ni zan 12 lian ah Jesu suak hi ci-in ah ngak citak kingak in ah khuadam pipi, ihmut suak pipi. Tua dawnna in ah lungdamna thau bang Zogam ah kilawn ziahziah hi. Tua pen nidang a hi a, ahi hang tun bel 25 ni-in bel Jesu suak kei mah. Mi khempeuh in kici ta mawk ahi ve, hun a kikhel zia maw. Tu zawh kum 10 khawng ciang bang kici diam thei khang. Tua ahih teh mi khempeuh in, tapidaw khempeuh in December 24 ni zan 25 ni Jesu suak lo i cih pen kitheih ahih teh, tua ahih leh Christmas pen bawlhuai lo zaw hi mawk lo hiam? Bawl kul mawk ding hiam? Hi mah hi. Tua ahih leh lam khat pan, tua ahih leh Jesu suak lo maw le ci leng la, a suah pen kician lua mahmah leuleu. Lai Siangtho in lim gen lua, Isaiah in zong gen ei, Micah in zong gen ei. A ni lian a record loh hang a khua nangawn kigen mate. Lai Siangtho in tua khua suak ding hi cih, a khua nangawn, a min ding nangawn pen Lai Siangtho lui pekah kirecord khin, kiciamteh khin sitset. Suak cih bel kician mahmah. A mun zong kician. A ni bel kirecord lo. Hi se hi ve, kilamdangna maw. Tua ahih leh Christian ten ah a ut leh bawl lel hen o leh ci ni mate. 25 ni a Jesu suak lo pen mi khempeuh in thei ta, Christian tawh, Christian lo tawh, Adventist tawh, Adventist lo tawh kithei ta. Tua ahih leh Christian dangten a ut leh bawl lel hen o, Adventist ten leh bawl lo ding maw? A lauhuai diam bawl leng? Khinkhian zenzen. A lauhuai diam? Khialh luatna om diam? Ei Malaysia ZAC Zomite tawh a kinai diakin ah i theih ding gen ning. Adventist in Christmas bawl leng a lauhuai diam? Poi lo diam? I mipil, i thuthei, i siapi teng a omna Spicer sangpi ah Christmas program bawl uh hi. Nung deuh in zong a bawl mu ing. Online ah maw. I siapi teng a omna i sangpi ah hong kibawl hi. Tua leh Kawlgam level ah i union zumpi ah zong bawl zel uh hi. Kei zong kihel ngei ing. Maw. Tua khit ciangin ah Mimiu zumpi ah, mate, UMM ah zong bawl zel uh hi. Kum sim phialin bawl uh program maw. A hang koici bawl cih bek a kilamdang maw, nang koici bawl. Tua khit ciangin ah Adventist te i pa ahi, tu laitakin ah GC makaipipa, Adventist te in ah i makaite pen bang kici se hiam cih leh, a khum diakna pen elder ci kingkiang sai ve. Doctor te pa sak se lo. Ngah lo maw ci le la ngah sam. Elder Ted Wilson in a sermon na bang gen hiam ci le, i siapipa tulaitak a maw, kum 10 bang hi khin ta a sep ci ni. Elder Ted Wilson in bang ci hiam ci le, Christmas thu a genna ah, Christmas i cih pen in ah ci, Christmas i a khiatna in ah itna hi a, ahih kei leh Christmas i a khiatna khat leuleu in ah piakkhiatna hi ci ziau ahi ve man maw, a sermon na. Christmas a khiatna pen itna hi. Ahih kei leh piakkhiatna hi. Nungkum in ka gen in zong ken bang ci ka le, Christmas pen letsong ahih kei leh piakkhiatna. Mai de, Ted Wilson zong tua man a ci. In ah aman bang ci lai hiam ci le, Elder Ted Wilson in ah, Christmas hun ah ci, letsong hoih penpen, a manpha penpen, kumpite kumpipa tungah i piak ding hi. Christmas hun in ah maw, kumpite kumpipa tungah letsong hoih penpen i piak ding hi. Tua hi leh tu in ah Christmas hun ahih takteh kumpite kumpipa tungah bang letsong i pia a? Maite, bang letsong i pia a? Emmanuel, Emmanuel khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm a cihna hi. Tua hi leh tuni in, tu sun in eite tawh Pasian hong omkhawm takpi cih phawk lehang, i biakpiakna pen tua sangin ah bang ci ding, etlawm zaw tham ding a, picing zaw tham lai ding hi. Tua Emmanuel, Pasian eite tawh hong omkhawm cih pen kimangngilh kha zel, kimangngilh kha zel ahih manin ah, a thanem mite ahih manin ah, maite, i biakpiakna zong bang ci, khat veivei a picing zah dingin ah picing lo thei a, maite, etlawm ding zah zong etlawm lo thei hi. Tua ahih manin ah Christmas hong tung ta ahih manin ah, ci Elder Ted Wilson in ah, letsong hoih penpen kumpite kumpipa tungah pia ni ci. Tua khit teh ci lai man maw, a sermon ah, i lawmte tungah zong pia ni ci. I vengte tungah zong pia ni ci lai. I naseppihte tungah zong pia ni. Tua khit teh bang ci lai hiam ci leh, Elder Ted Wilson in, theih ngei loh mikhualte tungah zong Christmas letsong pia ni. In, a van a, a na a i piak zawh kei leh, a letsong pen, Christmas cih pen Jesu, a Jesu pia ngiat ni, Jesu thu gen ni, Jesu thu hilh ni ci-in ah a sermon na gen hi. Tua khit teh Ellen G. White in bang ci hiam ci leh, a laibu atte tampi om in ah, Adventism, Zolai in zong om mate, Christian kumkikna lamen innkuan sungah, laimai 477 pan 483 sungah kigelh in ci-in, tua khit teh Messages to Young People, Zolai in om dektak ta hi ci-in, Zolai in om lian nai lo mate. Tua sungah zong chapter 1 panin ah 18 sung takah kigelh in ci-in, tua khit teh a lai-at dang ahi Reverend Harold a cih, 1882 kum, 83, 84 te ah, a kha bel kibang kei, tuamtuam in ah maw, tampi ah gelh in ah, bangci gelh hiam cih leh Ellen G. White in zong, Christmas ni hong tung ta hi, Pasian min phat nading hi, ci-in na gen hi. Tua khit ciang bang gen lai hiam cih leh, Christmas ni hong tung ta, Pasian min phat nading hi a, eite in ah tua pen kimangngilh bawl lo in ah, midangte tungah letsong manphate pia ni ci-in ah, letsong piak nading hun in ah hong hanthawn hi. Tua pen Adventist pawlkhat i muhzia ci ni maw, pomzia ci ni ei. Tua ahih manin ah tuni in ah, dena kong gen zual mah bangin, nidangin December 25 ni Jesu suak hi, suak taktak hi ci-in ah kipom a, tuhun teh kuamah in ah pom nawn lo hi. Christian khempeuh, Adventist ta leh Adventist ta kei leh. Tua leh bawlhuai lo hiam, bawlhuai hiam, tua pen a dawnna ei tungah koih ni in ah, khat leuleu, ei Zo, ei lampau leh style ka sak liklek khat bang om hiam cih leh, Christmas tawh kisai maw, sanggam Kayin te in ah, mate, Karen te in ah, amau Christmas bangci bawl hiam cih leh, amau a pen style peuhmah, December kha sung mah a bawl maw, kei theih khakte ci ni ei. December kha sung mah in bawl in ah, pawlkhatte in 25 ni a bawl zong om, 20 ni a bawl zong om, 27 ni a bawl zong om. ei lamdan, i khualamdan ding na tuan leucin pawlpi tuamtuam a baih cianga a ni kibangsak lo inah kisimkhawm ngeingai uh e maw. Ulian a gentehna in hausate bang hi leh bang ci. Tuni hu lamah Agapete kiangah a kik ciang ua lamah mate Bethany-te kiangah ci dana amau bawl lele. Tua zong style na khat nei. Tua bel a ni tawh kisaina mani khial hi cih pen tuni i gen nop hi pen lo a, Christmas i cihna Jesu hi a, itna hi a, piakkhiatna hi a, tua pen kua it pen ding, kua tu pia pen ding, khatna kumpite, kumpipa tungah a zomah i lawmte, i vengte, i nasepihte, mikhualte tungah pia ding hanga, sum le pai neih le lam i piak ding a om kei a leh i piak zawh kei zenzen leh gospel i cihcih mate lungdamna a Jesu ngiat pia ding gen ding cih thu ahi hi. Christmas hong pianna tomkhat gen pak lai ni aw. Christmas koi pana hong piang hiam, koi pan hong pai hiam cih tua khat gen ni. Koi pan hong pai ahia le ei theih dan, koi pan hong piang, hong kipatna Christmas thei pak lo ci ziau ni mate, hun sawt aih teh. Christmas koi lam pan hong pai a, koi pan piang hiam cih leh tunglam pan hong pai, tunglam pan piang hi. Tunglam ci leng koi teng ai diam? Adventist study na GC pan maw, division pan maw, union pan maw? Christmas pen tunglam pan hi na, Pasian kiang pan ahi hi. A tomin gen lehang, Pasian in a tapa Jesu mi bangin hong suaksak in ah, mate, mihing le Pasian hong kigawm khawm a, Jesu pen 100% mihing, 100% Pasian. Tua pen Emmanuel, mihing le Pasian kigawm khawm pen Christmas in ah Pasian kiang pan hong pai hi na, Pasian pat ahi hi. Mate, mihing le Pasian kigawm khopna hi. Tua ahih manin ah ei Khristian te in ah Pasian hong itna i phawk nading, Pasian hong kipiakna, hong hotkhiatnate i phawk nading, tuate i pahtawi nadingin ah le a sawt lo in ah Jesu hong kum kik ding hi cih i phawk nadingin ah Christmas a kibawl ahi hi. Christmas hong piankhiatna pen tunglam pan hi na, Pasian kiang pan. Mate, itna pan hong piang, piakkhiatna. Tua pen Christmas lungdam bawl. Tua pen Emmanuel ahi hi. Ahi zongin a dahhuai mahmah khat om leuleu, a dahhuai thu khat maw. Bang hiam cih leh tua dahhuai thu pen a diakin Israel te in ah Messiah cih pen lamen mahmah, lunggulh mahmah uh hi. Israel ten maw. En Jesu kum kik ding, i piak, i pawlpi min bang Jesu kum kik ding a lamente gega kei in. Tua zah a i lunggulh sangin amau Messiah pen lunggulh zaw lai, lamen zaw lai Israel ten ah maw. Koici zah donga lunggulh a lamen uh hiam cih leh, a diakin hih Passover Seder kici tua hun in ah bang hi uh hiam cih leh, Messiah a lamet dan uh pen inn simah a innkuan uh in ah an a nek khop tak ciangin a sabuai kim uh ah tutna khat tah awngsak hi ci hi ve Israel ten ah maw. Tutna khat tah awngsak, tua pen khanglui vai zezen mate. Bang ding hiam cih leh Elijah a ding, Elijah tutna ding, Messiah tutna ding ci ni maw. A bang hiam cih leh amah Elijah, Lai Siangtho ah Jesu hun te mate, Elijah ci khong amau na, Elijah hi ding va na cih dan a mate, Elijah a ding, Messiah a ding ci in ah tutna khat tah awngsak an nek uh ciang a Jews ten ah, Israel ten ah. Tua pen bang hang hiam cih leh a gentehna in an nek laitak Messiah hong pai kha leh, Elijah hong pai kha leh, ahi na, kong hong kikiu kha leh bangci ding? Kong hon lian ding ah tusak pah ding, umsak pah ding, nesak pah ding. Tua zah dong a Messiah maw, a lunggulh a lamen a kiging hi zen ahi ve, Israel te pen. Ahi hang bangci, tua Messiah hong pai taktak ciang, hong suah taktak ciang bangci, tua Israel ten thei lo bek lo in ah sang lo, sang lo, thei kha lo. Bang hang? Amau lamet dan a hong pai lo ahih tak cianga maw, ei lamet dan a hong pai kei le bel tua pen poi peuhmah ding ahi ve. Tua mah bangin ah ei Adventist ten zong mate, Adventist ten zong Jesu kumkik nading a lamen a lunggulh mahmahte hi a, dena Israel te danin ah hong pai taktak ciang ei lamet dan hong bang kei kha le bel tua pen dahhuai mahmah hi. Israel ten ah tua zahtaka an nek kal nangawn in hong pai kha leh ciang a baihsa tutna nangawn hong sang napi in hong pai taktak ciangin ah sang lo, thei kha lo, dahhuai mahmah hi. Maw, eite mate tua dinmun i om loh ding thupi mahmah ding hi. Tua manah Christmas i cih pen in ah mate, den a gensa mah bangin ah itna piakkhiatna hi. Mate, Jesu hong kipiakkhiatna pen Christmas hi in ah, tua pen Ellen White bang ci, Christmas hong tung ta hi, Pasian phat nading hun hi a ci ahi hi. In ei theih a tamzaw ah ci ni in ah Christmas tak ciangin ah letsong pen kipia ngeingai se. Mate, kipia ngeingai se hi. Inn lam khawngah mate, a letsong zong thupi khol lo, buangnai kual khawng hi lel in ah kinuam mahmah e maw. Buangnai kual khawng hi lel takin ah kinuam mahmah, lingkhei khawng hi lel in mate. Ngah kha kei leng a pawl bang kitawp lawh dekdek liang ai maw. Christmas pen letsong hawmna in kizang hi. Tua hi leh Christmas a letsong a ngah zong om, a pia zong om ci ni. Ei teng lakah zong a ngah zong om ding, a pia zong om. Ei teng ai lo mi khempeuh a ngah zong om, a pia zong om. Tua hi leh Christmas letsong lakah bang a thupi penpen tam maw? Bang a manpha penpen tam? Na ngaihsun sin ua le. Christmas letsong lakah bang thupi pen ding, bang manpha pen ding? Ngaihsun ciat ni ei. Kei bel a beisa kum nih kum thum sung pen Topa thupha tawh Christmas letsong hawm zelzel zo kai ve. A hang tu kum pen hawm zo nai lo. Bang hang hiam cih leh Kawlgam ah datsi man khang ahih ciang. Maw, kisai na sau na. Kawlgam ah datsi man khang lua ahih ciang Christmas letsong hawm zo lo. Hua a khan takte bang ci, antang man khawng zong khang in ah, mate, nidang antang 20,000, 30,000 khawng hi, tun 130,000 khawng hi mawk ahih ciang baih nawn lo ve. Tuma kum 20 val lai in ah US pan a khuapih meltheihte khat hong cian ah, ka khuapihte khat uh pen letsong puak ahi ve. Bang letsong puak hiam cih leh sikkang. Oh, sikkang letsong puak. Tuma kum 20 val lai sikkang pen thupi mahmah. Zomite tangthu ah pen i thupisak penpen bang hiam cih leh sikkang le bang, dolcial. Tuate gel pen thupi a kisa mahmah hi ve. Sikkang in ka lam hi, dolcial ka dawh hi. I pu i pate pen mate, tua tawh kipak a kisial mahmah hi ve. Tua US pan a ciah mate, khuapihte khat, khuapihte khat mah sikkang letsong pia hi ve. A hang pen tom gen le hang, bang hiam cih leh ka pa sih lai ang giak hi. A pa sih lai lungleng mahmah hi tuak, ka pa sih lai ang giak ahih ciang sikkang leisak ziau. Tua leh Christmas letsong lakah bang thupi pen ding, sikkang maw, dolcial maw, bang? Bang a thupi pen tam? Coat maw, shoes maw, bang a thupi pen diam? Tuni-in ah ka ngaihsut ah Christmas letsong lakah ei adingin ah Jesu mah thupi penpen ding hi. Mate, letsong ang kipia hi ven. Jesu mah thupi penpen ding hi. Jesu sangin ah a lungdamhuai zaw, a nuamhuai zaw, a thupi zaw, a hoih zaw dang letsong om nawn lo ding hi. Letsong hoih penpen, a thupi penpen a ngah vive i hih manin ah, bang hangin ah Christmas hun ah nang lungdam lo na hiam? Bang hangah mai gumgum lai na hiam? Letsong hoih penpen ngah napi-in ah lungdam thei lo, Pasian min phat zo nai lo, lungdam ko zo nai lo. Tua dinmun zong a dahhuai dinmun ahi hi. Khrist pen Pasian lah in ah, mihing lah in ah, mate, tua mihing le Pasian kigawm pen Christmas Emmanuel ahih manin tunin tua thu a gen i hi hi. Mihing le Pasian kigawm khopna pen a physical in ah cinin maw, koi tangah hiam cih leh Eden huan ah ahi hi. Ahi na, mihing le Pasian omkhawm mate. Ahi zongin ah mawhna hong lut takte bangci, tua pen hong kikhen hi. Ahi zongin ah tunin ah Christmas i a laigil taktak, Emmanuel i cih taktak in ah Eden huan tunkikna hi a, Eden huan ngahkikna hi in ah maw. Tua pen eite adingin ah i ngaklah penpen mate, mihing le Pasian omkhopna, kipawlkhopna, kikholhkhopna ahi hi. Eite tawh Pasian hong omkhop theih nadingin ah Eden huan a om a, tu laitakin a physical in ah hong omkhawm lo hi. Tua eite tawh Pasian hong omkhop theih nadingin ah bang kisam hiam cih leh tu-in ah hih Christmas hun in ah ei lam pan, mihing lam pan i zon kul hi. Pasian maw, i zon kul hi. Pasian tawh eite tawh hong omkhop i cih ta zongin ah hong omkhop takpi nadingin ah ei lam pan i zon kul hi. Bangci zon ding hiam? Lai Siangtho sungate zon dan nih khawng en lehang. A khatna, kumpipa Herod zon dan. Bangci zon ahia leh Herod in Messiah, Pasian Jesu bangci zon a leh a suahna mun thei ahi ve. Tua mipilte mah hilh ahi aw, a suah nading mun. Lai Siangtho sungah Bethlehem khua suak ding kicin, tua va pai unla, na muh uh a leh nong kileh ciang kei kia zong hilh un, kei hong bia nuam ing ci ven maw, ahi na. Mipilten a mun thei lo, ei hang Herod kumpipa thei in ah a khua hilh. Mipilte ban loh tak ciang aman bangci zon, galkap tawh, lum tawh, tei tawh, Messiah na zong, Jesu na zong ci ni ei. A mun a mu lo. Khat leuleu, Lai Siangtho sungah Jesu zong khat om, Pasian zong khat, kua hiam cih leh mittawpa Bartimai hi. Mittawpa Bartimai in ah, mittawsa in ah Jesu a zonte, Messiah a zonte bangci, a mun a mittaw in ah zong in ah mu thei veve. Kumpipan galkap hon tawh nasia taka zongin mu lo. Mittawpan bel mu thei veve. Tua ahih manin ah nang le kei in zong Pasian eite tawh hong omkhop theih nadingin ah i zon dan a man a leh mu thei veve ding hi hang. Bartimai in bangci zon hiam cih leh mite in ah kham e mate. Hei nangpa, dai. Zia oi ve. Dai dai teh. Hello dia maw. Ko khuate ba le ba ci tam thei khang. Ko khua pau mangngilh tai. Dai. Bengngong. Ahih hang Bartimai bangci, mite in kham ta leh bangci, nak ot semsem in ah, a dena sang hong ngaihsak zaw lai. David tapa aw, kei hong hehpih in. Kuaman kham zo lo. A kikham zo lo upna tawh, mate, a ngaih theihtheihna Pasian i zona i sapa leh bangci ding, eite in zong mu ding hi hang. Mu pelmawh ding hang. Emmanuel, Eden huan thak, innkuan sungah, i pawlpi sungah, i nuntakna sungah hong om ding na na hi hi. Tua ahih manin ah Pasian pen eite tawh omkhawm takpi nading zon kul hi. Isaiah 55 a neu 6 ah bangci hiam cih leh, Isaiah 55 a neu 6 ah bangci ahi, a kimuh theih lai-in Topa zong unla, a nai om lai-in thu ngen un. A kimuh theih lai-in Topa zong unla, a nai om lai-in thu ngen un. Nidanga zuen a nai om lai-a bangci, deih lo tun deldel bangci. Ngah zo lo, kum 10 val ta ngah nai lo. Tua sangin ah Topa pen nai om laitak hi a, dentakte gamla ding hi. Tua ciang zuen ngah loh sang khasiat huai zaw lai ding hi. Tua ahih manin ah Christmas hun in ah eite tawh Emmanuel, mate, Pasian hong omkhawm theih nadingin ah zon hun hi. Nang koici zon, Herod dana zong ding maw? Mittawpa dana zong ding. Topa Pasian eite tawh hong omkhawm taktak leh dena ka gen in ah bangci, i biakpiakna pen tua sangin ah hing zaw tham ding a, thangah huai zaw tham ding a, mate, namtui zaw tham ding hi. Tua pen ei lam pan i phawk ding zong kisam hi. Pasian eite tawh hong omkhawm taktak leh bang hamphatna kinei ding hiam? Bang hamphatna kinei ding hiam? Lai Siangtho sungah en lehang. Tanglai inah bangci, Pasian a mite tawh omkhop cianah bangci, a khatna galzo. Aina, galzo. Tua ciah bangci lai, Pasian amaute tawh a mite tawh omkhop tak ciah bangci, San Tuipi kikhenkham, phel nih kisuak ziau. Pasian a mite tawh omkhop tak ciah bangci, suangpi pan tui luang ziahziah, phul kuaukuau bek lo, a luana luang ziahziah. Pasian a mite tawh omkhop tak ciang bangci lai, Shadrach, Meshach, Abednego te meikuang ziahziah taleh a power om lo hi maw, gai ve. Tong lamdang maw? A hang pen bang, Emmanuel hang ahi hi. Pasian eite tawh omkhop leh i hamphat zia ding, mate a uthuai zia. Pasian eite tawh omkhawm a leh, Jesu eite tawh omkhawm leh bangci, Lai Siangtho Thak ah huihpi dai ding. I huihpi, mate, huihpi tam lua hi ven. Jesu mite tawh omkhop tak ciang bangci, natna namkim dam. Tulaitak bang om le nak ut tei ing ei. A diakin hih Covid hun sung bang Jesu ngom level mate nak uthuai tei hi ven. Mary Martha te dana bangci ding. Sia aw, nang om lecin maw, ka pa uh si lo mah dih ven, ka u si lo mah dih cih ding tampi om mate. Pasian om leh natna khempeuh dam hi. Mate. Tu zingsang a i lesson ah bang a hia leh, Israel-te tawh Thursday ni sinna ah a mite tawh Pasian hong omkhop tak ciang bangci, Thursday ni sinna ah singkuang le aikuang kihei ziau. Aina, singkuang le aikuang kihei inah bangci, Haman i sunmang pen ama bangkua sungah tangtung ziau. Tua hi ve. Pasian eite tawh hong omkhop tak ciang, mite na ei a ding a sia penpen, a gel pen bangci ding, ei a dinga a hoih tawh kilaih ziau ding. Tua pen Emmanuel. Mate, lungdam bawl Christmas i cihcih tua ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah Isaiah kamsangpa in ah, Topa a nai om lai-in zong unla, a kimuh theih lai-in Topa zong unla, a nai om lai-in thu ngen un. Topa zon hun hi Christmas hun in ah. Ted Wilson in ah hih Christmas thu a genna bangci lai hiam cih leh, Christmas pen kum bei kuan ciangin ah bawl bek ding hi lo hi. Tanglai in ah, a cilcil lai in ah tangthu kan siamten bang ci hiam cih leh, Christmas kibawl cil pen March kha kim khawng hih tuak zaw lai maw. Tua mah bang Ted Wilson ah kum kipat lam in zong Christmas bawl bek ding hi lo a, a lai lam, zang lam ah zong bawl ding hi a, a pat zong bawl ding, a lai zang ah zong bawl ding a, kum bei kuan ah zong bawl ding hi hang ci-in ah hong hanthawn hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian i zon taktak a leh Emmanuel, Pasian eite tawh omkhawm ding hi. Den a Judah-te in ah, Israel-te in ah Messiah ngaklah mahmah, lametna mahmah in ah bangci, tutna bek hawmsak ahih takteh bangci, tutna bek hawmsak in ah hong pai taktakteh thei kha lo banah ngah kha lo, sang kha lo. Eite zong bangci, keima lungsim sung hong om in cici pong mana lai saksak mawk pong level, tua tawh zong hong omkhawm lo kha ding hi. Isaiah kamsangpa cih mah bang bangci, a kimuh theih lai-in zong ding, a nai om laitak thu ngen ding hi hang. Tuni Christmas hun in ah eite in ah Emmanuel, Pasian eite tawh omkhop nading, Eden huan thak i ngah kik theih nading in ah zon hun hi, zon kul hi, zon loh phamawh hi. I zon a leh lungsim takpi tawh Bartimai bangin ah kikham zo lo, kikho lo, zo lo liangzah dongin ah Topa i zon a leh Emmanuel, Pasian eite tawh omkhawm ding a, Zekhe kiangah tuni-in na inn ah kong tam ding hi a cih mah bangin ah Emmanuel, Pasian pen inn ah hong giak ngiat ding a, i pawlpi sungah hong teng ngiat ding a, thupha ngah innkuan mimal kim hi ding hi. Topa'n i vekpi in ah hong hopih in ah thupha hong pia ciat ta hen. Awle. Emmanuel cih thulu tawh hanthotna hong pia Siapa tungah nakpi takin lungdam hang. A za mimal kim zong Topa nong ompih kim ciat dingin ah, ki-apna nei tek ding hang maw, i nuntakna sungah. Inah thupulakna tomno khang nei ning ei. Tuni inah i ngah sumpite, Sabbath School sumpi pen 243. Inah Divine Service hunah 394. Ciang sumpi sawma khat, sawma khat pen 7182. Sawma nihna pen 230. Lawmbawm panin ah 450. Anpham panin ah 30. Lesson man 30. Hi inah a vekpi a kigawm inah a piakhia mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Maikal ah tu bang hun inah Topa'n hong thukimpih a Sabbath ni i zat theih lai leh panmun len ding teng zasak ning. Hun uk ding inah Pa Pau Lian Piang. Lamakai ding inah Pa Do Lun Mung. Khukdin thungen ding inah Pastor Daniel Mung. Sumpi hanthawn Sia Lian Tawng Sanui. Sermon ding inah Sia Ha Hang, Sia Thang Sian Hang maw, Sia Ha Hang. Cih bang teng hi inah i panmunte cidam taka a len kim zo ding inah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Tutak ciang inah tawmkhat bonus, mete, bonus kong gen nop pak inah nidang ciang i theih ding ah Sabbath School le hunpi kikal ah thupulak, mete, a nengneng tamsak lo kei leng cih hong zasak nuam ing. Seventh Day Adventist ten kitamzat lo hi maw. I cawngia di khawng a tuamtuam a om a le huai khawngah gen zo ah hun le Sabbath School kikal ah cawngia, thupulakna tamsak lo kei leng cih hong gen nuam ing. Bang hiam cih leh tu zing bang, tu zing a, pawlpi lai atpa hong gen le Sia Daniel hong gen pen tuate gel a kizom lian ding hi ve. Tua kikal ah, kisam lo ci mai ni maw. Tuni a i zat lian ding ahi kei buang a le nidang ciang inah tua dan inah hih neunau nawn kei leng a siangtho zaw tam maw cih khat hong zasak nuam ing. Hi inah, lamakaipa Pa Mung inah la mu le ZBC 85 i din lamin sa inah hun neipa Sia Thu Mung thupha piakna tawh i hunte a zawh bawl hi ni. Jesu in vanah, ci Topa min phatna i din lamin nei khawm ni. Jesu in vanah tokhom nusia, mi a ding leitung hong pai zo. A hong puak dingin Bethlehem khua sungah a hong suahna dingin om lo. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna om in. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna om hi. Jesu in zawh hong kumsuk laitakin vantung mite pengkul tum hi. Hih hangin a lo bek tawh hong suak a, leitung hong kiniamsak ta lungdawhna buan nei uh hi. Hih hang Galilee gam Jesu om lai, hanlupna leitung bek ahi. Keimah lungsim sung hong om in, nang a ding omna ah om hi. Keimah lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna ah om hi. Jesu in zawhna tawh hong paisuk ciang, pengpul aw tawh hong pai ding hi. Aman a aw tawh keimah hong sam ding, ka kiang om in hong ci ding hi. Keimah lungsim sung hong om in, nang a ding omna ah om hi. Keimah lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna ah om hi. Lungdam kohna nei ni. Kong biak uh Pa Pasian, mawhneih na tate hong nusia loin, kote tawh nong omkhawm manin hih bang hun phate nong ngahsak ka lung a dam hi. Tusunin Kha Siangtho in mimal khat ciat hong hopih in, hong siansuah in, nangmah bang kipulak inla, nangmah hopihna ngah in, nangmah aw za ngiat in, nong piak nop tawldamna taksa thupha, kha thuphate ngahsak in. Pa aw, a beisa hunte ah Emmanuel Pasian nong ompih mah bangin, hong tung ding kum thak ah zong pawlpi mimal kim tawh hong omkhawm ta in. Pa Pasian, mimal kim in a hat lo hi mah ta leng Topa, hat lo pipi mah in ah nangmah kiang kong tun dong uh hong nusia loin, hong zui tantan dingin Topa, thahatnate, upnate, lawpnate, taksa damna, kha damnate hong pia ta in. Pa Pasian, nangmah ompihnate hang ka lung uh a dam hi. Tusun kong biakpiaknate a namtui a hing a san thamcing biakpiakna hong hisak inla, nangmah tungah lungdam ko semsem na tate hisak in. Hih Christmas hun in ah nangmah tung le midangte tungah letsong manpha a pia thei dingin ah Kha Siangtho in sathau hong nilh ta in. Emmanuel Pasian, tu le a tawntung kote tawh hong omkhawm den ta in. Tuni a hong paikhawm mimal kim tungah i Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, i Topa Jesu hong hehpihna thupha le Kha Siangtho i kipawlkhoppihna thupha tu le a tawntungin hong om tawntung ta hen. Amen. Amen. Ai le, lungdam hang ei. Nena Pa Mung in a, hello, hello a cih pen khanglo, khanglo a cih sa ken maw. Khanglo lian kai ve le. Ai le, lungdam hang ei, tun hun nihna, mate, hun nihna le hun thumna kikal ah an ne ding in a. Tuni pen Christmas an cinin maw, a lim pen a hong kibawl ahih manin a, lungdam hang. In a, tua hong sem, hong bawl a tate zong Topa'n thupha hong pia hen la, Nu Vung mahmah zong a sem, a bawl zong semsem in a, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni in a, i an ding in a, thupha pia, thungetna hong neihsak ding in a, a kiging het lo le a lam en het lo Siamah Cing Boih sam ni in a, aman thungetna hong nei hen la, amah inntekpi mawk hi ve mate, a na ding in a thungetna hong nei ding in a Jesu min tawh sam ni. Thungetna nei ni. I Itna le hehpihna tawh ka nuntakna hong cingkem kong biak uh Topa Pasian, nangmah hoihnate hangin ah Topa aw, tuni in ah ka hunte uh nuamtakin ah nong gualzawhpih manin ka lung uh dam hi. Topa, tuni in zong sun an nangmah in Topa nong piaksa hih an le tuite ne thei dingin ah Topa hun pha ngahsak na hih manin zong lungdamna hong ko ung. Hih an le tui ka nek uh ciangin ah ka sung ka lai uh tawh kilemsak inla, nangmah nong itna le Topa nangmah i hong suahna kote hangin ah hong suahna, nong suahnate Topa a phawk semsem nading uh le Topa aw, nangmah itnate le Topa nangmah ompihnate phawk tawntungin ah kote in ah kan nuntakna sung uah Topa nang tawh a omkhawm tawntung dingin nangman thupha hong pia ngiat ta in, bek tham lo in hong sepsak, hong bawlsak, hong huansak Topa i zing paisakte a kipanin ah Topa a gim a tawl siamahte i zongin Topa nubungte a kipanin Topa na khangnote i zongin Topa a gim a tawlte khempeuh Topa nangmah in amau gim a tawlnate Topa nangmah i mailam hun ah nangmah i thupha tampi a san semsem na hong hisak inla, hih an nek an le tuite Topa ko a dingin ah cidamna thahatna nong neisak a, mailam hun ah zong hih bangin ah an lim nonote Topa ka nek zawh tawntung nading un nangmah in thupha tawh nong tuam ngiat nading uh tin lungdamna ko kawmin hehpih phatin a ne dawn ding ung Topa Pasian aw. Lungdam, lungdam hang ei maw. Kai le khangnote hong tangpah saisai vo. Pa Cinte, Pa Nangte, guai hih a mai lamah an ne dingin ah hong pai ve ua mate, kiholim kawmin. Hong pai vo de, i munte deih aw bang khat lo aite. Pa Cinte maw, na nupa tuakin hong pai vo, i tengah an ne khawm ni ei, hong pai vo. Guai special mahmah in ah hong kihawm ziahziah ei maw. Hei, Pa Cinte, Pa Nangte pai ve vua hiah. Tu khawm ni ei. Hong pai vo, hong pai vo hiah. Hong pai vo. Sia Thang Khekte, Sia Cin Ngaihte hong pai vo hi tengah. Upa teng bang tu khawm leng a et lawm mahmah e maw.